O, się wzruszyłem. Dajcie auto Kazi na widok i... Co mi się uszy zatkały jakoś tak dziwnie. Nie mamy go czym rozdupić potem, także nie robimy. Party time! Strzelają na Ktoś strzela. WSW. To chyba do was. To nie. Ty coś tam... Jo pierdziele! Walić! Walić! Ło! Nie dajcie się! Kurwa! Żeście się Przez te jagody nic nie widziałem, jednego jakiegoś... Bo ja wiesz, patrzę na kolesia, no nie, i bez nikogo Co nad to głową, było? i tak, what the fuck, co to Co jest? to było? Dobra, O, ile tam panie. padło? O, dobrze to zrobiliśmy. Ja się tego nie spodziewałem. Ja se leżałem na ziemi, nagle ktoś zaczął do mnie strzelać. Ilu was Jo, to smola. Bo tam koleś podszedł w jakimś garniaczku, no nie, ja tak patrzę, no nie, koleś bez nika i tak wiesz, zacząłem jeszcze leżeć.